Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Բարի Ծաղկազարդ, սիրելի հաւատացեալներ, ուրախ եմ ձեզ տեսնելու այստեղ, բոլորդ հաւաքուած, Սուրբ Սարգիս եկեղեցւոյ մէջ, կ'աղօթենք եւ կը փառաբանենք Տէրը, Ծաղկազարդի այս հրաշափառ տօնին առթիւ։ Այսօր այն օրն է, երբ Քրիստոս ինքզինք կը յայտնէ համայն մարդկութեան որպէս մեր Փրկիչը։ Ծաղկազարդը կը սկսի այն պահուն, երբ Քրիստոս դէպի Երուսաղէմ իր ճամբորդութիւնը կը սկսի, եւ այդ վերջին հանգրուանին, այդ ճամբորդութեան ընթացքին վերջին հանգրուանին, երկու կոյրեր կան, որոնք կ'աղաղակեն Քրիստոսի ըսելով. «Ողորմէ մեզի, Դաւթի որդի»։ Քրիստոս կը կենայ եւ անոնց կը հարցնէ. «Ի՞նչ կ'ուզէք որ ընեմ ձեզի»։ Եւ անոնք կ'ըսեն. «Տէր, թող մեր աչքերը բացուին, թող մեր աչքերը տեսնեն»։ Եւ Քրիստոս իրենց կու տայ իրենց խնդրանքին համաձայն, իրենց աչքերը կը բանայ։ Եւ երբ կոյրերուն աչքերը կը բացուի, անոնք, որոնք կարդացած են Աւետարանը, գիտեն թէ մինչեւ հիմա ամէն անգամ, երբ Քրիստոս հրաշք կը գործէր, հրաշքը գործելէն ետք կը դառնար եւ կ'ըսէր. «Մէկու մը բան մը մի ըսէք այս մասին»։ Բայց այսօր այդպէս չէ։ Կոյրերը կը շարունակեն աղաղակել եւ Քրիստոս չի դադրեցներ։ Ընդհակառակը, ինքը կ'ըսէ իր աշակերտներուն, որ երթան միւս գիւղը եւ այնտեղ գիւղի մէջ իշուկ մը եւ աւանակ մը պիտի տեսնեն, եւ այդ իշուկը եւ աւանակը քակեն եւ բերեն, որպէսզի ինքը այդ իշուն վրայ նստած Երուսաղէմ մտնէ։ Քրիստոս այլեւս կ'ուզէ ինքզինք յայտնել որպէս մեր Փրկիչը, եւ Քրիստոս Երուսաղէմ կը մտնէ այսօր որպէս թագաւոր։ Թագաւորներ յաղթական կարծէք պատերազմներէ երբ կու գային, ունէին իրենց շուրջ իրենց զինուորները, իրենց ժողովուրդը, նստած կ'ըլլային ձիու վրայ, ձիերով, կառքերով։ Քրիստոս տարբեր թագաւոր է։ Քրիստոս իշուկի մը վրայ նստած է, համեստ թագաւոր է։ Եւ իրեն չորս կողմ եղողներն ալ համեստ են, ժողովուրդի զաւակները։ Իրենց հագուստները կը հանեն եւ կը փռեն գետնին վրայ։ Մօտակայ ծառերուն վրայէն արմաւենի ոստեր, ձիթենի ոստեր կը կտրեն եւ անոնք կը փռեն։ Քրիստոս չի կեցներ, չի դադրեցներ։ Կ'ուզէ, որ այս բոլորը ըլլան, որովհետեւ այսօր Քրիստոս փրկութիւն է, որ կը բերէ համայն մարդկութեան։ Այսօր կու գայ ըսելու, որ այո, ես եմ փրկիչը։ Ես եմ այդ խոստացուած Մեսիան։ Այսօր Քրիստոս Ծաղկազարդ է, որ կը բերէ։ Ուրիշ բոլոր եկեղեցիներուն մէջ, երբ Ծաղկազարդի մասին խօսինք, տարբեր-տարբեր անուններ ունին, ինչպէս Palm Sunday, ուրիշ լեզուներով ուրիշ բաներ կ'ըսեն, բայց միայն հայերս են, որ Ծաղկազարդ կ'ըսենք, որովհետեւ այսօր այն տօնն է, որ ծաղիկներով կը զարդարուի ոչ թէ միայն մեր եկեղեցին, բայց մեր հոգեւոր կեանքը։ Այնտեղէն տխրութիւնը, տրտմութիւնը կը հեռանայ, որովհետեւ Քրիստոս ինքն է, որ կու գայ։ Եւ այնտեղ եղած բոլոր մեղքերը կը մաքրէ եւ իր ներկայութեամբ կը ծաղկազարդէ մեզի։ Քրիստոսի Ծաղկազարդի տօնը երկար օր մըն է կարծէք։ Առտու կը սկսի կոյրերուն աչքերը բանալով, ժողովուրդը զինք կ'ողջունէ եւ վերջաւորութեան ինք կ'երթայ դէպի տաճար, եւ տաճարի մէջ հետաքրքրական բան մըն է, որ կը պատահի։ Աղօթելու համար կարծէք պիտի երթար տաճար, բայց չաղօթած ուրիշ բան մը կը պատահի։ Տաճարի մէջ կը տեսնէ մարդիկ, որոնք լումայափոխութիւն կ'ընեն, առուծախ կ'ընեն։ Տաճարը կարծէք առուծախի տեղ վերածած են, եւ Քրիստոս ասիկա չի սիրեր, կը բարկանայ եւ սեղանները կը շրջէ եւ կը յիշեցնէ, թէ իմ տունս, իմ Հօրս տունը աղօթքի տուն պէտք է ըլլայ։ Սիրելի հաւատացեալներ, այսօր երբ Ծաղկազարդի տօնը մենք կը տօնենք, երկու բան ունինք ընելիք։ Այսօր մենք ալ, եթէ մեր կեանքի մէջ ինչ-ինչ պատճառներով հեռացած ենք Աստուծմէ, փրկութեան գաղափարը մեզի համար արդէն օտարացած գաղափար մըն է, մենք ալ կոյրերուն պէս պէտք է երթանք Քրիստոսի եւ ըսենք. «Տէր, թող մեր աչքերը բացուին»։ Այսօր մեր աղօթքը ասիկա պէտք է ըլլայ։ որպէսզի Աստուած մեր հոգիի աչքերը բանայ։ Մեր մարմնական աչքերը շատ լաւ են, բոլորս, եթէ լաւ չենք տեսներ, ակնոց կը դնենք, կատարակտի գործողութիւն կ'ըլլանք, ամէն բան շատ լաւ է, բայց մեր հոգեւոր աչքերը պէտք է բացուին։ Եւ այսօր այն տօնն է, ուր մենք Քրիստոսի կրնանք ըսել. «Տէր, թող մեր աչքերը բացուին»։ Եւ հաւատացէք, Քրիստոս իր շնորհքով մեր հոգիին աչքերը կրնայ բանալ։ Եւ անգամը որ մեր աչքերը բացուին, երկրորդ բան մըն ալ կայ այնտեղ ընելիք։ Եթէ ինչ-ինչ պատճառներով մեր կեանքի մէջ բաներ կան, որոնք արգելք կը հանդիսանան, որ մենք ճիշդ ձեւով մեր հաւատքը ապրինք, Քրիստոս այդ ուժը ունի այդ արգելքները շրջելու, այնպէս ինչպէս որ սեղանները շրջեց, մեր կեանքի մէջ բոլոր այն բաները, որոնք մեր հոգիի մէջ պէտք չէ ըլլան, Քրիստոս անոնք կրնայ շրջել։ Եւ մեզի, մեր ներսիդին կրնայ վերածել այն տաճարը, ուր պատրաստուած է Սուրբ Հոգիին համար։ Սիրելի հաւատացեալներ, Ծաղկազարդի տօնը թող չըլլայ այն տօնը, որ մենք գեղեցիկ հագուստներ կը հագուինք, եկեղեցի կու գանք, եկեղեցին առջեւ նկար ալ կը նկարուինք, վերջն ալ story-ին վրայ կը դնենք եւ այն մարդուն կ'ըսենք «Happy Palm Sunday»։ Անոնք լաւ են, ըրէք, բայց միայն հոն մի մնաք։ Անկէ աւելի կարեւոր բան մը կայ։ Քրիստոս իր փրկութիւնը կու տայ մեզի։ Քրիստոս իր ձեռքն է, որ կ'երկարէ մեզի։ Մենք ալ մեր ձեռքը երկարենք եւ ընդունենք մեզի բերած իր նուէրը։